Datang, jauhkan lebar-lebar ke lapangan penonton. dilakukan oleh para penonton. Nomor punggung 23, digugat nomor punggung 9. Erlangga Sucipto. Tambahan waktu 3 menit, injury time babak kedua. Skor imbang 1-1 diperoleh kedua tim. Saya ingatkan saudara sekalian akan barang bawaan.